Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur pado Allah, salawat bakeh Nabi. Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan labiah manarangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, nak jang rundiang siang baabih ari, rundiang malam baabih minyak, rundiang di HP baabih paket. Barundiang kami kini, bapantun agak ciek surang, itu bona pintak kami. Simaklah dek dunsanak dari sinan. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo sambah salam dianjuang, ukua jo jangko ukua talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tarabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Jikok ado jarum nan patah usah disimpan di dalam peti, simpanlah sajo di pamatang, buliah ka pancukia-cukia duri. Jikok ado kato nan salah usah disimpan di dalam ati, simpan sajo di balakang, usah manjadi upek nan jo puji. Kasumo di dalam lurah, dek ribuik robah sarumpun. Awa mulo salam jo sambah, panutuik assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi.